Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ, паллашар-ха унпа. 18 декабря исполнилось 90 лет нашей маме, бабушке, прабабушке, ветерану Великой Отечественной войны Марии Федоровне Мордиковой. Родилась она в деревне Янгельдина Красночитайского района. Мать умерла, когда ей было 3 года. Когда началась война, ей было 12 лет. Помнит, как провожала отца на войну. Отец с войны не вернулся. Жила с дедушкой, все военные годы работала в колхозе наравне со взрослыми. Был голод, ели лепешки из травы. В 1953 году Мария переехала в город Шумерля, где устроилась на леспромхоз станочницей и маркировщицей. Затем работала в магазине номер 25 и номер 13. В 1961 году в Нарсуде, где она была народным заседателем, познакомилась с будущим супругом Мордиковым Павлом Ивановичем. Они прожили в браке 53 года, вырастили сына и дочь, помогли получить им высшее образование. У Марии Федоровны растут трое внуков и три правнука. Мы хотим сказать спасибо нашей любимой маме, бабушке и прабабушке за ее любовь, заботу и пожелать крепкого здоровья, жизненных сил и хорошего настроения. Дочь, сноха, внуки и правнуки. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна. Сегодня мы хотим поздравить нашего дорогого и любимого мужа, прекрасного зятя, любящего папу и заботливого дедушку Виталия Кронидовича Маркова с юбилеем, 60-летием. Виталий Кронидович родился и вырос в деревне Шинарпосе Красноармейского района. Родители Кронид Маркович и Фаустина Емельяновна работали в колхозе, воспитали двух сыновей. После окончания школы Виталий работал фрезеровщиком на Чебоксарском агрегатном заводе. После проходил службу в рядах советской армии. После окончания службы в 1981 году уехал работать на крайний север, в Якутию, город Мирный, где познакомился со своей будущей женой Натальей. В 1982 году они создали семью, воспитали двух дочерей – Екатерину и Елену. Сейчас растут четверо внуков. В этом году Виталий и Наталья отметились 37-ю годовщину счастливой совместной жизни. Виталий Кронидович проработал 34 года на одном предприятии в Мирнинском строительно-монтажном тресте акционерной компании «Алроса» бригадиром формовщиков. За эти годы овладел множеством профессий. Работая в дружном, сплоченном коллективе, проявил себя как знающий специалист, надежный и ответственный работник и хороший товарищ. Заслужил уважение в коллективе благодаря высоким личностным качествам, таким как порядочность, доброта, отзывчивость, скромность, неизменный оптимизм. За большой вклад в укрепление государственности республики и активное участие в общественной жизни Мирнинского района он награжден грамотой президента республики Саха-Якутия. Также удостоен звания ветеран труда, ветеран акционерной компании «Алроса» и почетный донор России. За плечами большой жизненный опыт, немало сделано хороших и добрых дел. Много лет отдано суровому северному краю, ставшему не только лучшей жизненной школой, но и вторым домом. Выйдя на заслуженный отдых, Виталий вернулся на родину, где восстановил свое родовое гнездо, исполнив свою мечту. Мы уверены, что прожитые годы – это не бремя лет, а опыт, мудрость и знания, крепкие дружеские узы, радость семейного бытия, гордость за детей и подрастающих внуков. Огромное спасибо хотим сказать тебе за то, что ты у нас есть, за твою любовь, надежность и доброту, ласку, терпение, трудолюбие и заботу. Прекрасный возраст – 60. Жизнь только начинается, так пусть ваш светлый юбилей лишь все мечты сбываются. Желаем счастья, много лет, пусть жизнь сияет без сует. Здоровья, радости, достатка, пусть дни искрятся ярко-ярко. С любовью и уважением супруга Наталья, теща Валентина Павловна, дочери Екатерина и Елена, зятья Евгений и Андрей, внуки Владимир, Елизавета, Александр, Виктория. Пирӗн юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑр, анне Нина Аверкиевна Федорова 1940 ҫулхи январӗн иккӗмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Нӑрваш Шӑхалӗн ферминче пӑру пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. 1963 ҫулта Ясная Поляна ялне качча тухнӑ. Петр Аркадьевич Федоровпа мӑшӑрланса виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ, икӗ хӗрӗпе ывӑлне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Нумай ҫул хушши Шӑмӑршӑри вӑрман хуҫалӑхӗнче сухӑр юхтарнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Ӑна унта ачисем те сахал мар пулӑшнӑ. Хӗрӗсем Венерӑпа Анфиса шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулинче вӗренсе тухса унтах ӗҫлеме юлнӑ. Вӗсем паянхи куна Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Валера Афганистанра хӗсметре тӑнӑ. Ашшӗ-амӑшне кун пирки вӑл пачах та пӗлтермен, кулянтарас темен вӗсене. Служба хыҫҫӑн вӗренсе тухса Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче пенсине тухичченех вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗ Петр Аркадьевич 1997 ҫулта, 2012 ҫулта ывӑлӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Аннен чунне хуҫса амантса хӑварчӗҫ. Сывлӑхӗ ҫавӑнтанпа самаях хавшарӗ унӑн. Халӗ аннен виҫӗ мӑнук тата ултӑ кӗҫӗн мӑнук. 80 ҫула ҫитрӗ пулин те пӗр самант та ӗҫсӗр лармасть вӑл. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп, хур-кӑвакал усрать. Ӑна мӑнукӗ Катя терапевт пулса ӗҫлекенскер сӗннипе анне кашни кун пӗр-икӗ сехет Скандинави патакӗпе утать. Эпир аннене 80 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сӑнатпӑр. Час-часах пырса ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсем Венерпа Анфиса, мӑнукӗсем, кӗрӳшӗ Коля, хӑти-тӑхлачисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Аннесем, сирӗн ятпа пултӑр ҫак юрӑ. Тав сире, пире ӳстернӗшӗн, вӗрентнӗшӗн тав. Аннеҫӗм, ах, анне, Ан айӑпла пире, килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Аннесем, каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен, хут купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Ҫулсем ытла инҫе. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫамрӑк хурӑн авӑнмасӑр, Ҫук тӑраймӗ ҫил тухса. Эп чӑтаймӑп савӑнмасӑр, Сирӗнпе тӗл пулса. Мӗн тери сир илемлӗ, Ытараймӑн асӑмра. Калӑр-ха уяв сӗтелӗ, Тулӑх мар-и вара? Ай, савнӑ тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Малаллах ҫулсем иртеҫҫӗ, Вӑхӑт ӗҫӗ ҫавӑн пек. Пирӗн ачасем ӳсеҫҫӗ, Кашниех сар чечек. Ай, савнӑ тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Тӑвансем юрлари, кӑмӑла уҫари, Ҫурт тулли хаваслӑх, чун ҫеҫкере. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, Ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Тӗнчере.